Sam 33. Phatna la. Mi diktatte aw, Toupa a nuamin la sa un. Mi dik adingin Pathian phat a kilawm him ahi. Kaih gingin Toupa kiangah kipahthu gen unla, pek ging gui sawm neiin amah phatin la sa un. Amah pahtawiin la thak sa unla, husa thupi toh siamtakin tum un. Toupa thu a dik a, a thilhih tengteng muanhuai taka hih ahi ngala. Diktatna leh vaihawmna dik a it nak a, leitung Toupa zahngaihnain a dim hi. Toupa thuin vante siam ahi a, huaia omte tengteng leng a kama hua siam ahi uhi. Aman tuipi tuite a koihkhawmna bangin a bawl lemkhawm a, tui thukpite koihkhawmna inte ah a koih hoih zel hi. Leitung luah tengtengin Toupa laudan siam henla, khovela om tengteng amah lauin om uhen. Aman a gen a, a hong om ta a, thu a pia a, a hong om kip ta hi. Toupan namte lunggelna bangmah louin a omsak a, michih ngaihtuahnate bangmah phatuamna neilouin a siam hi. Toupa lunggelna bel tangtawnin a om kip ding a, a lungtang a ngaihtuahte khang tengteng tanin a om kip ding hi. Toupa Pathian a nei nam a hampha uhi. Amah gouluah dinga a tel mite mah. Toupan van akipanin a en a, mihing tate tengteng a mu nak hi. Leia om tengteng a omna mun akipanin hon en zel hi. Amau tengteng lungtang sekpan a thilhih tengteng uh a enkhia hi. Kumpipa himhim sepaih tam ziak lel a humbit ahi ngei kei. Mi hat thahat ziak lel a tatkhiak ahi sam kei. Bitna dingin sakol bangmah ahi kei. A hat mahmah ziak lelin kuamah a humbit tuan kei ding hi. Ngai dih, Toupa mit tuh amah laudan siamte tungah a tut gige a, a zahngaihna lamente tungah. A hinna uh sihna laka humbit ding leh kial tun a amau tung ding dingin. I hinna in Toupa a ngak nilouh a, amah hon panpihpa leh i phaw uh ahi. Amah ah i lungtang a nuam ding ahi, a min siangthou muan ziakin. Toupa aw, zahngaihna ka tungah om hen, ka hon lamet bang zel un.